La tun. U bang koi ta. Lang ka lai hin. Nai tu lang ka ti ole. Nga lak, hung la lak hi. En lien khawp el. Nga tun ka zu lak a ni tui. Hi tui sunga mi. Lien tak a ni hi KG. An lien khawp el. Tor. Kei le. Nga tun hi tui sunga mi hi kan zu lak dawk hi. An lien khawp el chun hi vai khawm hi khawm hi lien ni. Khawm hi nga tun tho. KG 1, KG 2 vel ding ni khawm KG 2. Chun hi va khawm hi. Khawm hi nga tun. Lien an in lien. Hi hi tak hi lien pa tak hi lien. Hi lien a ni hi lien tak a ni. Nga tun. Ni ka ti e. Zu li lut veng veng a tui. Hlam 4 vel ni ka ring. Hi hi kan zu lak dawk, ka zu lak dawk na hi. Ka ruol pa le. U Rokhum. Tui a thiem bawk ama hi. Kan zu lak dawk an hi kan pahnin. Kan ruolhai le mi pahni hin kan inṭhe a. Anni vadung lu tieng an fe a, keini vadung mawng tieng. Hi keini kan zu deng, kan zu man hai an hieng hai hi. KG 20 le ti met chu ni ti. Hi Pathien zarin kan hlawtling a ngai thei chu ni e. Vawisuna ding chu sawt naw, darkar 1 vel khawm a tling naw hi kan zu fe hi. Darkar 1 vel kan zu um a. Hi po kan zu man a nih. Turu tak a nih. Nga tun deu vawng an inreng hin. Hi. Paiper lien pa sip ṭal. KG 30 vel chu ni nga te. Nga ka phur a ni e. Nga ka phur phut nan hin kuin. Rap tlak e. Nga ka pi nga inthok hin kun nga ka phur phut nan hi. Kan chel lang en la. Hi paiper lien pakhat ṭalin. KG 30 vel chu ni nga ti nga kan zu man a hi. Kan zu hlawtling khawp el. Hi. Underpant.